Aha shaaha 11 eza busheesha eriizooba ababaagi b'omu rufura y'orutimba ahu twaza kuhikirayo omurimo ogwabo baaba bagutandikire. Abantu ndaba bajja ate n'enyama tugisazeeko wano tugitunda mutwaro gumu gumu rukumi n'omutwaro ofuna enyama yo n'ogenda. Kurisimasi yo okurugira ekishushani ekiriho akasheeshe aka kyakitari kibi ahakuba abantu nindeeba bariyo nibaija kandi twahaniija abantu nituba nitureeba kuri okusharuura kwaitu. Omuhendo gw'ente aha Kurisimasi nitukira kubaaga ente ziri ahansi ya bishatu kugaruka ahansi, embuzi niziba ziri nk'omuri bina, bitaano. Ebindi bintu ebya nibiguzibwa omu mwanya ogu harimu emitwe, ebirengye n'ebindi bingi. Ekirengye kyagwa omutwe gumwe n'ekicweka. Enyama ebyenda ninkugirira gye shiringi kashanju omutwaro. Tuboniire amazima orikwenda enyaanya naija na shiringi rukumi rukumi enyaanya ina, obutunguru n'ekya rukumi, green pepper ni shiringi 13. Kurisimasi yahwire niinyendeza banywani bangye boona kurisimasi nungi. Twaza omuri Isingiro nk'omurimo gw'okwongera kwetegura ekiro kya Nohiri, Bishop Lameck Natukwasa owa Favoured Evangelistic Ministries yayongyera kukwatiraho aba boda boda obu buri omwe arikumuheereza amajuta nk'omuringo gumwe gw'okubabangira okukora sente omu biro ebi ebikuru. Nsiima ahabw'obuheereza bwa Biisopu kutuheereza amasita itwe abaana ba bodaboda kukora n'amaani. Mazima Ruhanga amuhereze omugisha itwe abantu ba Nyamyaza tusiima munonga mwebare munonga. Hati rifuractor tuziine tihariho kututomera amashuta twagatamu amashuta g'omutwaro nigakora esente nyingi nigabaasa kukora n'emitwaro n'abiri. Nitwenda aha mwaka azira ndagaruka kunuya nitwenda tumusumbuse ekyatukorire. Pasita nitukusiima munonga ahakuba amashuta g'omutwaro agu watuheereza niyo ntandikwa ei turatandikireho. Kubaasa kushaaga amashuta g'omutwaro nkandi eshaaha nkora 20,000 natandikiraho nafunamu ekintu ky'amaani munonga. Omwaka gwona abantu ka nibaha, hoona ekanisa yo nangwa tekoraho nangwa omu nshaho y'ebiconco owa treasurer bakagira ebi baagura. So nikyo twakora, twine abu tukwatiireho amafuuzi, haine abu tugwire ebyokurya, haine abu tuhiireho ebyokurya oku n'oku. Kwonka hati aba bodaboda niyo bizinesi yaabo, ka tubaheereze capital, omwana yaaraba aranywa omu majuta aga aine eki arikubaasa kwegasira. So Mukama abahe omugisha. Twaza omuri Ibanda omu kyaro kya Nyakatete Kigarama hariho omutuura yaakwatiraho abatuura bataahi be nk'omuringo gumwe gw'okureeba ngu baaraba gye omu kiro kya Nohiri. Robert Tumwebaze ou baingi barikumanya nka Meeya eki niwe yaakikora, yaaheereza abantu abaringyire omuri Kinaana enyama, omuceeri n'ebindi bintu ngu baraabe gye omu kiro kya Nohiri. Mbwenu ninsiima Tumwebaze Robert meeya wangye ou naabaire nintebeekanisa oburuuru ahabw'ekikorwa ky'obufuura eki yaakora. Nfuna emboga n'omuceeri Meeya Robert yaatuheereza. Nasemererwa munonga kandi ninsemererwa munonga ebintu bya meeya ebi arikutukora nibimpa amaani bituha amaani bitusemeza kandi tumukunda. Ekigyendererwa nkasiima munonga akaruuru akahweire abaami n'abakyara aba LC yangye bakampagira munonga nkihayo oburuuru 99%. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Timothy Mushabe.